Инӕлар Михаил Скоков сбӕрӕг кодта фӕндаггон патрулон службӕйы кусджыты цӕттӕдзинад федералон фӕндӕгтӕм кӕсынмӕ. Ӕнӕрадон хатт ӕркаст сарӕзтой фӕндаггон змӕлды ӕдасдзинады паддзахадон автоинспекцийы хибар батальоны бӕстыхай. Министр аргъ кодта кусджыты ддаг бакастӕн. Уый йӕ ныхӕстӕм гӕсгӕ у куысты мидӕг тынг вазыгджын. Михаил Скоков ма куыд бафиппайдта, афтӕмӕй алы полицейаг дӕр, уӕлдайдӕр федералон фӕндӕгтыл чи службӕ кӕны, Уыдон иууылдӕр сты мидхъуыддӕгты официалон минӕвӕрттӕ. Ӕгуыдзӕг уӕвын сын не мбӕлы. Уыимӕ ма министр фӕсидт фӕндаггон змӕлд хъахъхъӕнджытӕм, цӕмӕй сӕ куыст хӕрзхъӕд ӕмӕ дӕсныйӕ ӕххӕст кӕной, республикӕйы цӕрджытимӕ цӕмӕй уӕзданӕй ныхас кӕной. Уыцы бон ма Михаил Скоков бабӕрӕг кодта фӕндаггон змӕлды ӕдасдзинады паддзахадон автоинспекцийы управлени дӕр. Министрӕн ӕркаст йӕ куысты хӕрзхъӕддзинадмӕ, аныхас кодта, адӕмӕй дзы кӕй баййӕфта, уыдонимӕ. Хъаст сӕ ничи ракодта, кусӕндоны архайдӕй иууылдӕр уыдысты разы.